De lamentatione Ieremiae prophetae. Ait. Cogitavit Dominus dissipare murum filiae Sion. Tetendit funiculum suum, et non avertit manum suam a perditione. Luxitque ante murale, et murus pariter dissipatus est. Tet. Defixae sunt in terra portae eius, perdidit et contrivit vectes eius, regem eius et principes eius in gentibus. Non est lex et prophetae eius, non invenerunt visionem a Domino. Iod. Sederunt in terra, conticuerunt senes filiae Sion, consperserunt cinere capita sua, accincti sunt cilicis. Abiecerunt in terram capita sua virgines Ierusalem. Defecerunt prae lacrimis oculi mei, conturbata sunt viscera mea. Effusum est in terra iecur meum super contritione filiae populi mei. Cum deficeret parvulus et lactans in plateis oppidis. Ierusalem, Ierusalem, convertere ad Dominum